mayambu ahan namaktada ikok nonna taramna okchari ekhoi ngasi su amuk purga laksari ekhoi na lepa leitana thajarak pawarida karamba thamoino nipal suba tangka ngasi gi nipal suba tangka asidana wari asina kadi haning liba kadi oriba habada mayam punnamakna wari asitaraga mukhamunarasi hojik tabirasi karamba thamoino nipal suba tangka thoibi chado linthoi yamna kana ngangkhiba yamna kana saikhiba natte kariguma khara kaktane mana linthoi da hakiba adabu linthoi gale sembagadi hojik phawba nothakibadagi tumina dum leiri mamaya do hagalakte asum nang hak leram laga thoibi chasu mayum na chalaga haduna gari thawge tawi matam adudani linthoi mama do dukan dagi pusai khara leiruraga yumlam da lakku matam da thoibi chaga makoi puna thinare linthoi mama na kore ibe ma thoibi cha nang su lak libra thoibi cha su khume lakli ima linthoi mama do di kadi mata khangdabana yamna chamna hanglai ai gi chanu pilin thoi se handakti wakal lama tawrabane ngasi gi makoi punbado aina su nangonda paw pidriba kadi guna haduna ngalam libane khangde asigi nupi se mama nabi kawbugum tawre handakti irangna ga kanmane langna langmane adumna mo harakpada lesem amadi linthoi do yamna ikairame tumina dumno tharaga leidi thoi bichana khume ima makoi punbadu da engonda paw harap ikai bi gorongoni da nongo pulusi abadu fare ima adu da ay mukchalaga haram laga thobi chado wa amata haram dana tumina dum chakre thobi cha chakhibado mama adu di yamna munna yelaga lehowe aduga tabna amuk masanu pidi yelaga mama na makhatara e hojiti kamdawre se thobi cha masana laklabanina ikaidra mina ngasaina paw phi ko habadi nangna yadaba natra adumna amaka mama na haram kuma tamda linthoi do kari khumune masana mara leirabane lalabane adubu asengba khudim adudi mama na khangdabana mama na hairiba mama na hangliba sing adudi yamna chamna hangbane linthoi kari mata khumlomdana imungda paraprap changki aduga lesembasu changsi kadai chachi kadai kari khumlone kari hairone ngahaktang leiragadi lesemana tabna haire ima ayamuk chalage nongma mula lage matamse thengjilagle asumna hairam laga lesembasu masana thokpi yanaba yamna thungna paraprap chatki mama adudi karimata hayawdre aduga imungda paraprap changle imungda hek changlapagadi linthoi mama da isau langliba ngangliba linthoi yamna shauna mama da saidi ima nana ngasi hairi myam du kadinaba natte tala semagi mangda imana pangand ngalibado adubu kadi kanab imabu ekhoi ki wari sida kayam khangeba mama na khume haima aibu kari asoiba haikrage natte ne aibu na khoi gi thamoi sonaba na khoi gi wakhan nungai tanaba kari wa haikrage pasanu pi na makhume hariduni thobi chagi mangda su aina paw pi dabani aduni adani kaina nabu yamna haidrane mama na khume adubu di haye yengo nanga thobi chagadi pisak pilingadi pulakpane tinarakpane karigum amata tawbada nakhoi anidi thanaba natte adum paw pinaribane aduga ngasi dinangna paw pidabado aisu karigno khangdabana mangonda haibane asibu kayam kairage masana pin khume kai yamna kai aina paw pidribado piroi hadana pidriba imana sigi maramda kasum khangma natte ai yamna shawningi ai yamna pende hadana masana pido tuminon tharaga leki mamana haire ngai khone nangna pendribadu kari naba natte thobi chana nangi mayokta nangi nungai tanaba kari tawgeba linthoi amuk yamna shauna khume tawe mana igi mayokta nungai taba mayam ama tawe wahai adu tabadane mama na mahangi mana nangi mayokta kari nungai taba tawriba linthoi amuk khara kana lawra o nasana pina khangna banu pado thobi cha haire banu piduna mungi tawribane nupa ire leitaba gumdana aina khangnariba nupa se mana makoi gohnaribane adugini aina mangonda paw pidriba aina mangonda karimta khangandribado asigi nupi ase loina ba yaba nupi natte aina di mabu yamna chamna khanbane adubu mana di fataba wakhal kayam khalame ai maga pullo ai maga loina roi wahai adu tabada mama di
tasengna thajarame e nangi nupadi kana nupano Thoibicana mun gitori dubo masa nupina amuk tamna khumme ima tale sembado egi khangna nupane adubu Thoibicana egi mayokta sum mana yelaga leire asidani aina matha sadiba aina hina sauningliba tale sembasu Thoibicana dum yerpado yamna shawrabane yamna hinade haduna engonda paw kya matambane adubu nasisu Thoibicana tawridune kari amaga lalaga ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯇꯧꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯤꯟꯊꯣꯏꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯣꯟꯊꯔꯒ ꯂꯩꯈꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯁꯤꯟꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯜꯂꯤꯕ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯕꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯊꯦꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯦ ꯑꯣ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ aduga nangi mayoktasu mo mana thabak toriba ibemba ima leiri karimata wagano mana hinjilakpa yaroi nangna pamjaba nangna tonaba khudimak taw imana loina yale mamanabi tinaraga mamanabi masak khangdaba mamanabi gi nupa mu madi khangani ai kanano haibase masak muna khangange ekhoida ta laksanuma lesembado nungti numit khudingi ekhoida ko aini yari basini tongnarabadi tauba taradana kaisu oidaba mana nangi bayokta ka thabak tauba sari kanadi ibema hayengdagi lesembado yumsida hekta kawgadabane ekhoina ngambra mana ngambra habado yengnaba taradana asumna linthoina tamkiba chamjin chahinba wahi kaya adunadi mama adunasu Thoibicabu yamna lana khanki namitugi matungdagi linthoisu mata amane magi phone gi WhatsApp ki status ta taba nungaitaba thamai su porol kaya ama tatana iraga thamlakhi Thoibicasu status singado loina pai paba matamda mana iriba warol singado tasena ma hainaramde aduga wakal su nungairamde linthoina yamna toina iri yamna toina thamle misingse mata amane nupa amata kana jaba ngamde hekta munnabu honai nupa afab khangnabase yamna ware imanabi oidre aigini haiba kanasu leitre aigi mayokta puna leire haduna linthoina taba nungaitaba warol kaya ama tatana iraga thamlaki Thoibica adu paba matamdane hena amaka thamoi sokliba hena su nungaitriba masin kanba wangang hanbana tasengna achum saklabra adubu Thoibicadi asumna maga manaba maga laktanabado ikai jabana kaisum makhatana khumkide haisu haikide adubu linthoidi nungti numit khudingi Thoibicagi thamoi suknaba magi thamoida panaba warol kaya ama status oina toina thamle toina haire kariguma matamda linthoido firol phajaba amata lebe yade WhatsApp ki status ta photo hekta kable lejadaba kanadi tasena warangmanida ekhoidi firol phajaba haibase ekhoigi sarukni aduga gari anoba tabula labusu ekhoigidi hekka tongo phange nungaiba imungda leiba haibase tasena nungai aduga awaba kanadi thawai chalamgani ekhoigi matawsi uraga yamna warangmani haduna WhatsApp ki status ta toina thamlakku matamda Thoibica tasena ma hainaramde hainadaba yeningdaba kaya aduna ngasidi mahak linthoigi number ado block tawkre numitugi matungdagi linthoina thamlakku status su mana karimata ukidre adubu pende nungairamde mamanabi amana mangonda singnaba mangonda usitaba haibase tasengnabak thawai chaklamme aduga amuksu magi nusinaba lesemana magi mayokta toriba kaya singase tasengna khallubada mahak lesemabu halage haduna magi wakhaldasu chaplungna khalle adubu mahak nupini nungaitaba soningma mayamase adum khangjilaga thamki thabak oina pangthokpadi kaidorungda mahakna ngamkide adubu nupi atega manadaba Thoibicani nomagi matam nomagi tanja amadi masungaide numit ado lesembasu thaba machakke haduna lambida lakku matangne Thoibicadi tasengnamak nupagi masing panmane lambi matai amada Thoibicado lesemba lakpa ngairak lerame ngahaktang leragadi lesembasu gari ama tonaga laklai mana gari tonaga lakku matamda Thoibicana amukta khamo haduna khut khalle lesemba Thoibica ubu matamda yamna ikairame kisu kirame adubu mana khut khalaga khamo hairabanina
karamna khamdaba yagani gari adu khame aduga wadi karimata haidana lesembado tuminna lepga lerame thobicha lesemagi manakta ingna tamna changlai aduga lesembu kore tamo kadai chalubano lesemana kumme ai asida thaba ma chalubane mana haidibado non tharaga haibane thobicha uba matamda ikai jaribane pakacharibane thobicha na kumme tamo mamanga thokiba thodoksinga do ibani chaunaragumsi waraunaragumsi imana bilin thoido yamanungsi tamo gilin thoigadi chaunagano pusi chupa nuksi chanalalono tamo ge thodoksina maram oraga ngasidi ai gilin thoigasu wari sanadre kaunadre ayam ikai aisu hayeng dagi linthoi ko ri sanaragani kaunaragani tamo ibani gi maraktasu lana khanaramba nungaina daba kayado loina koknarase nasi dagidi marup amagum akoi fajana loinarase tamo lesembado thobichana adum harap kumatamda karimata khumde tuminna adum non tharaglerame thobichana amuk tamna hairi tamo ai ngasidi tamo do khudol amatang pijage ngasi aina piri khudol ase tamona harau harau lobiyu ko adumna tamna harakpada lesembado thobichada ingna tamna yengkhle matum adudani thobichagi khuba aduna lesemagi maiduda yamna kana tharame aduga thobichana haire tamo agi kudolado puchi chupa kaudana lengdana thambiyu ko asumna hairamlaga yamna munni yengladuna thobichado kari tonaga mukchakre lesembasu karimata haiba ngamaude karimata khumba ngamaude makajai aduda makuna nana nalaga thobichana chakiba maikayado wakhan jama nungaitana yenaga lehawe mayambo aroibada amukana khurumjari ngasi nomuni ni asimadi wari sana sana thaba ngamjararoi masigidamak mayamna ngakpigani